Tara, gali ka duman. Ito, pangiton ang lasa kang pagkakan ta. Pangiton ang lasa. Kaya Ano gusto mo duman kumakan? Sabi mo gutom ka na. Tara ta, bang nakanluto. Ganahan kami kato magkakan. Tara ta, bang nakanluto ka dyan. Matabang daw. Matabang daw, ika nagsabi magkakan kita sa luwas. Bako duman, sa kakala ko masiram. Masiram baga, anong gusto mong kakanon pa wala? Bangon nga ni, ikaw, para ikaw magkakan duman. Tapos ako tigpaparaiwal mo. Ikaw magkakan duman. Iyo ta, tig-iba mo ako duman, tara ta, bang nakanluto. Tapos digdi ako magluto. Anong kakakanon ta? Di na kita kumakan kaysa duman. Gusto ni umalis sa kakanon, ano ka na? Ito, matabangon man talaga. Sisay man magbinusto kato. Matabangon pala. No, di dapat naglipat na lang kitang kakanan. Bako tong di mo ko papansinon. Di ka puta naglipat. Kadakol kakanan, inaalok ta ka baga. Kadakol kakanan. Paano gusto mo duman? Inaalok ta ka na nga sa ibang kakanan, tas duman ka nag-alok. Inaalok ta ka baga sa ibang kakanan. Inaalok. Inaalok ta ka kaya sa ibang kakanan, abo mo. Siguro may babae ka duman. Sa'yo na naman. Kaya mo gusto maglipat. Pati pagkakan, nagsiselos ka. Pagkakan. Gusto sa ibang kakanan. Ta, siguro crush mo ang ano duman, tindera. Malipat na kita ta abo mo katong kakanon. Abo sa kakanon. Gusto mo maglipat. Kaya mo ko dinara duman, kunwari ka pa man. Kapay mo. Pati pagkakan, abo mo pa. Talaga. O di magluto ka dyan. Ikaw magluto, di ako makakan. Aray pang panirang tawyo. Bala ka daw.